Infot on meie ümber rohkem kui kunagi varem. See tekitab pigem rahutust, segadust, hirmu. Kasuliku ja põneva hulgas liigub aga palju libajutte ja vandenõuteooriaid. Inimesed satuvad mõnikord sellisesse lõksu, et hakkab mingit asja uskuma. Kuidas end infokorratuse eest kaitsta? Teadussaade Uudishimu tippkeskus. See ongi liiga ilus, et olla tõsi. Neljapäeva õhtul 5:50 Eesti Televisioonis.